Видза олан, эфирын «Вочакӧд уджтас», талун ми студияӧ корим тіянлы тӧдса мортӧс, тайӧ «Радуга» челядьлы журналысь шӧр редактор Нина Новикова. Видза оланныд. Но и ветлінныд. Век виччыси, кор нӧ мунасны. Кор нӧ найӧ мунасны. Но и ветлісны. Та ме сёрнита тіян десант йылысь, да, татшӧм интереснӧй вӧлі лоӧмтор. Вот висьталышт, мойвиис, кыдз шуасны, Помӧсдінсаяслы да Усть-Куломсаяслы. Да, аддзылісны интереснӧй йӧзӧс, вот тайӧ десант, кыдз сійӧ артмис? Проектыс шусьӧ «Истории из глубинки». Вот, чужтісны тайӧ проектсӧ Маршаковскӧй библиотекаысь уджалысьяс. Вот, чукӧртісны творческӧй йӧзӧс быдсяма сфераысь: гижысьяс, журналистъяс, композиторъяс, музыкантъяс. И мӧвпыс вӧлі сэтшӧм, мый ми мунам деревняӧ и уджалам нёль лун челядькӧд. И нёль луннас, ну, шуам, если гижысьяс, найӧ должен челядьыскӧд гижны, шуам, да, кывбуръяс, висьтъяс, журналистъяс должны вӧчны материалъяс, коді сьылӧ, найӧ петкӧдласны неыджыд концерт. В общем, должен сэсся по итогу, шуам, помас, да, петны сэтшӧм сборник, кытчӧ пырас став миян уджыс. И дерт, ме зэв шуда, мый татшӧм командаӧ веськалі, татшӧм йӧзкӧд, и татшӧм челядькӧд вӧлі вот возможность уджавны. Вот уджалім ми нёль лун, неуна экстремальнӧя, сы вӧсна мый Помӧсдінын вӧлі 38 градус, да, минус. И вӧлі зэв кӧдзыд, но зэв мича. Ну, ывлаыс вӧлі кӧдзыд. Да. А пытшкӧс, шуам, йӧзыс паныдалісны шоныда. Ой, зэв шоныда паныдалісны, и быдлаын чай, и быдлаын помӧсдінса вый, нянь зэв чӧскыд, шаньгаяс. В общем, мыйӧн сӧмын миянӧс эз встречайтны, коді вӧлі ылысь йӧзыс, да, миян вӧлі Челябинскысь и Москваысь, кодкӧ весиг первойысь морошка да мый да видліс, сійӧ налы вӧлі кыдзи диковинка. Ну, аддзанныд. Не сӧмын сиктса йӧз аддзылісны кыськӧ бокысь локтысь йӧзӧс, да, но и медводдзаысь, гашкӧ, кодкӧ аддзыліс татшӧм профессия йӧзсӧ. Но и ті. Но ме шуа тэнӧ, сы вӧсна мый ті татчӧс. Но и, шуам, тіян командаысь йӧз медводдзаысь мыйкӧ аддзылісны асланыс олӧмас, да. Сійӧ жӧ коми йӧзсӧ, коми керкаяссӧ и коми сёянсӧ. Да, тайӧ артмӧ сідз, мый быттьӧкӧ наян челядь локтӧны вӧлі, весиг велӧдысьяс вӧлі локтӧны ми дорӧ, да, мед мыйкӧ тӧдмавны и аддзыны, а ми сэтчӧ локтім, мед мыйкӧ аддзыны и тӧдмавны. Тайӧ лои сэтшӧм вот, кыдз шуӧны, тайӧ симбиоз, да, вот, ми налы и наян миян зэв уна тор мый сетісны. Вот. И зэв вӧлі грамотнӧя вӧчӧма, мый асывсяньыс ми кыдзи команда мунам кытчӧкӧ музейӧ, видзӧдам ткацкӧй станокъяс или краеведческӧй музейӧ мунам, ми асьным вӧлі тӧдмалам мыйкӧ выльтор. А сэсся нин луннас либӧ рытнас ми вӧлі уджалам челядькӧд. Вот. И быд велӧдысь зэв ёна вот, ну, кыдзи аддза да, волнуйтчис, кӧсйӧ вӧлі, но медым тайӧ каднас унджык сетны челядьыслы, да, медым вот ставсӧ сетны, мый тэ кужан, мый тэ верман. Вот. И сэтшӧм вот вӧлі командаясын, сэтшӧм духыс вӧлі зэв бур, творческӧй, некоді оз дышӧдчы, некоді, некутшӧм негатив некодсянь эз вӧв. Вот ставыс вот вӧлі сэтшӧм вот прям приподнятое настроение. Вот. Ну, ті пук сӧлінныд, да, автобусӧ, мӧдӧнныд, уна йӧз ті? 11 морт ветлісны, да, ветлім Сыктывкарсянь, первой локтім Кулӧмдінӧ, вот, сэні вӧлі школаын удж и вӧлі библиотекаын. Вот, и весиг верстьӧ йӧзкӧд уджаліс Анжелика Арапова, сійӧ методист, и сійӧ уджаліс библиотекарьяскӧд именно книгаяс серти. Вӧлі инструмент миян, и Елена Поплянинова, сійӧ Челябинскысь, сійӧ уджаліс челядькӧд именно вот кыдзи композитор, сійӧ ачыс композитор, и сійӧ вот инструментсӧ аскӧдыс быдлаын ми новлӧдлім, сійӧ сэтшӧм ыджыд тубусын, сійӧ миян вӧлі тоже кыдзи... Синтезатор? То, да, синтезатор, торъя персонаж вӧлі. Вот. И вот быд, ну, быд педагог, да, шуам, быд морт, коді миян муніс, сійӧ вӧлі аслас аудиториякӧд уджалӧ. И вот тайӧ нёль луннас вӧлі нуӧдӧма 65 мероприятие разнӧй. 65? 65, да. Да, менӧ чуймӧдлӧ, мыйла ті дереваньӧн эн кежавлӧй. Мыйла, вот жаль, да. Деревня. А тадзи артмӧ куим сикт. Вот Кулӧмдін, сэсся Помӧсдінас, сэні основнӧйыс, и ещӧ на Пожӧгас, ну, короче, бӧр туй вылас Пожӧгын. А коді маршрутсӧ, библиотека лӧсьӧдлаліс? Наверное, да, библиотека. Менӧ ещӧ зэв ёна вежитіс сы вӧсна, мый Помӧсдінысь вӧлі Люда Камбалова, ми сійӧ, думайта, ставӧн тӧдӧны. А, вот. И сійӧ... Вот коді маршрутсӧ лӧсьӧдӧма. Сійӧ ачыс Помӧсдінысь, и сійӧ вӧлі асывводдзсяньыс удитас, наверно, став деревнясӧ пышъявны, кӧні колӧ мый аддзас, шуам, клубын кӧ абу проектор, значит, рытнас ӧні лоӧ проектор, сійӧ вӧлі сэтшӧм миян, кыдзи шуам, проводник, да, сійӧ ставӧс тӧдӧ, ставкӧд кужӧ сёрнитны. И, конечно, ми быттьӧ локтім вот, шуам, кутшӧмкӧ бур ёрт дорӧ, бур родственник дорӧ, быдлаын миянӧс примитісны кыдзи родняӧс. Ну, Помӧсдінын, кыдз шуасны, позьӧ кытчӧ пырны, ӧні выль школа на налы вӧчӧмаӧсь. Ой, школаыс, конечно, ме ог тӧд, кыдз сэні велӧдчыны, сы вӧсна мый сэні ӧшиньсяньыс вообще сэтшӧм панорама, вот тэ вот ӧшиньяс видзӧдны верман и не велӧдчыны вообще, потому что сэтӧн и вӧр сулалӧны, ну, шуам, хвойнӧй вӧр, да, и шондіыс пуксьӧ, сійӧ сэтшӧм мича, ставыс вот сійӧ лым, сэтшӧм паськыд, бур места, наче школа сэтшӧм вот сӧстӧм. Ну, вот бара на Шебыревлӧн лоӧны выль поэтъяс. Но ме надейтча, мый да. Сы вӧсна мый вот тайӧ удж бӧрас Елена Васильевна Габова вот прям Шебырев дорас матыстчис и шуис, вот сійӧ прямо фамилиясӧ шуис, кодкӧд позяс уджавны, коді вермӧ гижны комиӧн. Вот, и талантъяс действительно выйымӧсь, и челядьыс вот, шуам, вот карса челядь да деревенскӧй челядь ёна торъялӧны. И ме дырйи верма гӧгӧрвоны, мыйӧн найӧ торъялӧны. Мыйӧн? Вот карас, да, кор тэ локтан аудиторияӧ, век выйым кодкӧ, кодлы абу интереснӧ. Ага. Коді бы, наверное, ну, эз кӧсйы татӧн пукавны, или сійӧс заставитісны, или, может быть, сійӧ кӧсйӧ мыйӧнкӧ мӧдӧн занимайтчыны, да. Вот тайӧ аудиторияас ме некытӧн и вот Помӧсдінас эг встретит некутшӧм сопротивление. Найӧ вот тадзи восьсаӧсь. Окотапырысь. Окотапырысь и быдторлы восьсаӧсь. Оз кужны кӧ найӧ пукавны инструмент сайын, ми велӧдчам. Некор кӧ эз занимайтчыны журналистикаӧн, ми ставсӧ, мый ті висьталан, ставсӧ босьтам и ставсӧ кутам вӧчны. И нинӧмысь оз, но, шуам, дерт, стесняйтчыны, гашкӧ, ёнджыка, да, шуам, сідзи рамджыкӧсьджык, да, но восьсаӧсь и готовӧсь уджавны. Вот готовӧсь тэнӧ принимайтны. Да, ну, помӧсдінсаясӧс, дерт, велӧдны позьӧ, но найӧ асьныс унатор кужӧны, да, вот ме тай шуи нин, и кывбуръяс гижӧны Шебырев дорын, да. Вот, и налӧн и музыкантъясыс збыльысь, найӧ то волывлӧны Сыктывкарӧдз, петкӧдлӧны ассьыныс сямлунсӧ, да, Филипповлӧн сэні войтырыс быдмӧны. Да. Да, ворсӧны. Бордъяс, по-моему, сэтысь жӧ, да? Да, Бордыд сэсь жӧ. Да, сійӧ унатор эм, да. Ой, унатор, да. Сійӧ сэтшӧм скромнӧя, асьнысӧ петкӧдлӧны, унатор кужӧны, но всё равно гӧстьясӧс кывзӧны, да. Но-ка висьтышт, гашкӧ, мыйкӧ выльтор тӧдмалам. Но даже сэтшӧм мый эз вӧв, мый но-ка миянлы мыйкӧ петкӧдлӧй. Но ме сідз нин шуа. Да, наоборот, дерт, кор найӧ висьталӧны, вот менам вӧлі, шуам, группа, квайт морт, и квайт мортысь унджыкыс гижисны сійӧ деревняяс йывсьыс, коді нин абуӧсь, коді нин вымирающий, да, или коді нин дзикӧдз бырйӧны деревняясыс. Зэв ёна радейтӧны асьныс местасӧ, зэв ёна радейтӧны сиктсӧ, и вот сійӧ ставыс петкӧдчӧ. Скӧрӧдум вот вӧлі кык зонка, сійӧ тоже зэв редко, мый локтӧ кык зон, и сэтшӧма старайтчӧны, и гижисны нам в итоге материал Скӧрӧдум йылысь, нимсӧ петкӧдлісны, кыдз сійӧ локтӧма, кытчӧкӧ ветлӧмаӧсь вӧлі музейас, музейсьыс вӧлі босьтӧмаӧсь распечаткаяс Скӧрӧдум йывсьыс, и меным вайисны и петкӧдлісны. Вот, и кор занятиеыс помасис, вот найӧ меным козьналісны блокнот, блокнотас вӧлі гижӧмаӧсь, вӧлі зэв, ну, зэв приятно. Тіян вӧліны гижысьяс, тіян вӧліны музыкантъяс, композитор, да, тэ шуан. И ещӧ сьылысь вӧлі, да? Вӧлі сьылысь, вӧлі мультипликатор, вӧлі художник, и найӧ ставӧн уджалісны. Даже вӧлі миян ӧти мастер-класс, вот сійӧ жӧ Анжелика Раповаӧс нуӧдіс, найӧ вӧлі вӧчӧны объёмнӧй книга. Да, сэтшӧм вот листъяссӧ восьтан, и сэтӧн вообще целый сэтшӧм вот мир. Ну вот, то есть, да, композитор, сьылысь, кык гижысь вӧліны, Елена Васильевна и Наталья Иванова. Вот, мультипликатор вӧлі миян Маршаковскӧй библиотекаысь, вот, художник, журналист. Гашкӧ, некодӧс эг вунӧд. Профориентация вӧлі паськыд, да, да. Сэтшӧм творческӧй, да. Позьӧ вӧлі, причём сэтшӧм интереснӧ вӧлі лӧсьӧдӧма, не сідз, мый кутшӧмкӧ класс ми босьтам, да? А ми быттьӧкӧ водзвыв мӧдӧдалім ассьыным, ну, кыдз бы планъяс, да, мый ми кутам вӧчны, и челядьыслӧн вӧлі возможность гижӧдчыны кутшӧмкӧ мастер дорӧ. Вот, тайӧ вӧлі сэтшӧм добровольнӧй, да, некод и некодӧс эз заставляйт, и вӧлі интереснӧ, а кодлӧн унджык гижсисны, а кодыр этшаджык гижсисны. А кыдзи вот найӧ вот ӧти мортыс, например, татӧн пукыштіс, сэсся татчӧ вуджис, да, вот менам журналистъяс пиысь вӧлі, перво гижыштісны найӧ, сэсся ме дорӧ вуджисны, сэсся частьыс бара на дорӧ вуджис, но шуам, сэтшӧм вӧлі вот прямо налӧн бӧрйӧм. Вот. Вӧліны йӧз, кодъяс, шуам, да, но тэ аддзан, да, мый таысь мыйкӧ артмас. Вот кодъяскӧ, вот казялін тіян коллегаясыд, да, кодкӧ тэкӧд ветлісны, мый шуӧны, вот ме талун тӧдмаси зэв интереснӧй, шуам, зонкакӧд или нывкакӧд, да, кодысь мыйкӧ зэв интереснӧй тор вермас артмыны. Ну вот тайӧ вопрос, шуам, миян вӧлі сэтшӧм кыдзи ӧти класс, кытчӧ ми ставӧн вӧлі чукӧртчам. Сэтшӧм учительскӧй манера, да? Ага. И ми вӧлі век юалам, а мый, кыдз прӧйдитіс, мый, коді, и быдӧн, быд морт вӧлі локтӧ сэтчӧ, быд мастерыс шуӧ: менам сэтшӧм талантливӧй челядь. Да, менам. Менам сэтшӧм талантливӧй челядь, да. И ме, шуам, верма аслам группа йылысь шуны, мый уджалігас ме вӧлі аддза, мый талӧн артмас гижны, шуам, новостнӧй материалъяс. Тайӧ зэв бура кужӧ уджавны йӧзкӧд, талӧн артмас интервью. Зонъяс вӧлі зэв интереснӧй, кор ми видзӧдім, кыдзи фотографируйтны телефон вылӧ, налӧн вӧлі зэв интереснӧй ракурсъяс, найӧ шуисны, ми кутам фотографируйтны, миян тайӧ нравитчӧ. И журналистикаыс, кыдзи, наверно, быд сфера, сэтшӧм паськыд, мый быдӧн вермас ассьыс кутшӧмкӧ аддзыны визь сэтӧні. Вот, и тайӧ челядь пиысь, ме думайта, мый вермас быдӧн кӧсъясны кӧ лоны журналистӧн и кутасны кӧ та вылын уджавны. Но ме думайта, мый даже весиг тайӧс, мый найӧ тӧдмалісны, найӧ вермасны нин ӧні тайӧс, шуам, сочинение гижигӧн, да, или кутшӧмкӧ проектъяс, кор найӧ школьнӧй кутасны вӧчны, тӧдӧмлунъяссӧ, кыдзи найӧ шуисны, вермасны нин сэсся найӧ. Сідзкӧ, регыдъя кадӧн ми на йылысь кывлам. Надейтча, мый да. Да, надейтча жӧ. Мед выль йӧз, гашкӧ, на аддзылам, да? Тані кутасны пукавны, висьтавны ас йывсьыныс. Мед лоас сідз. Да, мед лоас сідз. Аттьӧ, Нина, мый ӧти-кӧ миян Эжва йылӧдз ветлінныд да, кыдз шуасны, гажӧдыштінныд йӧзсӧ, шызьӧдінныд йӧзсӧ, да, ме чайта, мый тайӧ налы тоже лоӧ и тіянлы заряд, и налы кутшӧмкӧ творческӧй заряд, да, и кутшӧмкӧ ногӧн тайӧ петас. Бур, да, бур, гашкӧ, лоӧ тор, да, сійӧс артмас. Но а ӧні шуа аттьӧ, а телевизор видзӧдысьяслы нӧшта ӧтчыдысь висьтала, мый талун миян студияын вӧлі «Радуга» челядьлӧн журналлӧн шӧр редактор Нина Новикова. Став бурсӧ.